D ibaxixen i iḍerrun. D ibaxixen ay atmaten, d ibaxixen i ɣ-yettpripari udabu-agi amesbaṭli. D ibaxixen. Ruḥ ad tɛiceḍ d Waɛraben tura keččini. Wellah ad k-kerhen d lḥayat-ik. Ruḥ ad tɛiceḍ d Iɛerbuben, a ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Ruḥ ad tɛiceḍ d inselmen neɣ d Iɛerbuben. Ha? Acu wen-neqqar, ilaq ad necreg tamurt. Wigi mačči d lɛibad ukud ara tɛiceḍ, mačči d lɛibad ukud ara txedmeḍ, ad txedmeḍ ddunit neɣ d lekdeb akini yiwen ɛaceɣ d Waɛrab, neǧḥeɣ. Impossible akk. Impossible, iẓẓan, ibeccan, lewsex, rregmat, aṭeyyeḥ, takerḍa, askiddeb, tamuḥeqranit, lbaṭel. Wagi d taɛrabt, ay atmaten. Wagi d aɛerbub. Impossible akk, impossible, impossible. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Ṛebbi. Ad ken-ihdu Ṛebbi, rret-d laṣel-nwen axir-awen. Rret-d laṣel-nwen, rret-d laṣel-nwen. Deg ufus-nwen i yella kullec, deg ufus-nwen i yella kullec, deg wul-nwen i yella kullec. Ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Ṛebbi. Ad ken-ihdu Ṛebbi, ɣiwlet, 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 ɣiwlet. Ah, chaque jour acu ara ɣ-d-snulfun. Wwten s JSK, sseɣlin ulac, sserɣen tamurt taqbaylit ulac, nɣan irgazen ulac, nɣan Lwennas Meɛtub, xedmen-d s lekdub ulac, bɣan ad awin Ferḥat ad t-rren ar lḥebs, après 12 fois à la prison pour tamurt taqbaylit, bɣan ad ɣ-sbibben tacemmat, bɣan ad ɣ-rren d irebraben, ulac ayen ur ttnadin ara. Wagi d aɛrab, aɛrab il est comme ça. Ilaq ad k-yessimes. Jamais yella waɛrab i k-ixdem ayen yelhan. Jamais, jamais, jamais. Akit ay Iqbayliyen, akit. Ur ixeddem ara waɛrab ayen yelhan. Ilaq ad k-yerr seddaw iḍarren-is, ad k-yerkeḍ, ad k-iẓẓem, ad k-iprofiti, ad k-yečč, akken ur iṛebbu ara, ad inadi lǧiban-ik mi k-yenɣa. Ma yella wacu ara yaf diɣen takti. Jamais yefka-d waɛrab, jamais aɛrab yeqqar ax, yeqqar hat, hat, hat. Voilà, donc, ay Iqbayliyen, ass-agi wwin-aɣ-d yir lexbar, lexbarat afuḥan. Nniɣ-awen-id adabu-agi d mmi-s n lḥaram, adabu-agi d aṭeḥḥan. Nniɣ-awen-id Tebboune-agi iɣleb Bumedyen, Cengriḥa-agi iɣleb Bumedyen, ɣelben wigi d ibaṭaren ifaḥayen, wigi d ibaṭaren teɛ ṣṣeḥ. Wigi mer ttafen ad aɣ-gezren, mer ttafen ad aɣ-sserɣen, lukan ad afen les moyens. D'ailleurs, atan d ayen ara rennun, atan d'ailleurs, c'est ce qui se passe, hein. Mačči lukan ad afen, ahan ufan. Ufan abrid axaṭer nessusem. Ass-agi, ay atmaten, d acu xedmen di Mayu? Ruḥen plasin lbumba. Plasin déjà yiwet. Ass-agi diɣ ahan plasin lbumba deg yiwen umkan di Mayu, lǧiha lemɛanṣra-nni, ẓriɣ amek i s-qqaren nekkini, tiɣbirin neɣ quelque chose comme ça. De toute façon, di Mayu, ad ken-ihdu Rebbi, ay Iqbayliyen, akk tudrin. Xedmet les vigiles, ad ttɛassan deg yiḍ. S'il faut, a xuya, ttaken-as ciṭuḥ, jemɛet-asen cwiya umeṣruf, nekkni dagi ad nejmeɛ ciṭuḥ umeṣruf, ad nettxelliṣ wid ay ttɛassan deg yiḍ, ad ttɛassan akk s leqrub, ad ttwalin, wa ttfilmin, anwa i yettɣeggaren la poudre-agi i tmes, anwa i d-yewwin la bombe-agi, c'est la deuxième bombe i d-wwin ar Mayu. Tura kan dɣa ad tt-sṭerḍqen zeɛma les gendarmes, la police, nekk ad wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, la prochaine fois ma tufam lbumba, ur tt-ssawalet ni la police ni iǧadarmiyen, axaṭer tura amek ara xedmen, ah? Amek ara xedmen di Mayu? Tura ad d-awin Iqbayliyen, ad d-awin wid akka ur sen-neɛǧib ara, ad ten-awin, ad s-inin d wigi i d-yewwin lbumba, le MAK, d irebraben, neɣ ad sen-semmin, ad sen-sbibben, ad d-awin n'importe qui. Win ara walin akka ixeddem les lives, neɣ win ayen ad t-sbibben, ad t-id-awin, ad s-inin d netta i d-yewwin lbumba-agi. Alors que lbumba-nwen i tt-id-yewwin. Wwin-tt-id nutni, ruḥen sṭerḍqen-tt nutni. Yerna ak-iqqaren ruḥen-d zeɛma ɣef lbumba-agi, mi sen-ssawlen, ur d-ruḥen ara avec la tenue Les artificiers, la tenue-nni s wacu ara tesṭerḍqeḍ la bombe. Ruḥen-d kan akka, mekken-as times, teṭṭerḍeq, yekfa lfilm. Ṣafi, tura, d acu ara xedmen? Une enquête. C'est sûr, hein? Une enquête. Une enquête. Ah, ad d-awin akk ṣḥab le MAK, ad tt-iweqqeɛ akk, ad d-awin akk lqanat lɛar, les égouts, ad d-filmin, comme quoi, atah ṣḥab mayu, les terroristes, ad tterfaden akk les jeunes mayu, yiwen yiwen, ad d-rnun tilawin, kin llant rebɛa tlawin, xemsa tlawin, ad kinin llan 15 les jeunes, tesɛa imɣaren, comme ça, akka i xedmen ixerraṭa, akka i xedmen, mačči d le MAK i ten-yecqan, d lekdeb, d Leqbayel, akken tellam ay Iqbayliyen, d kunwi i yettwavizin. Nekk ur yi-d-tuqiɛ ara lmeɛna, nekk aql-i bien, ulac acu yuɣen a sidi. La mezga-tsen nekkini, ad d-awin win i sen-iɛeǧben, ur zmiren ara i yi-awin. Nekkini, ils peuvent pas, ur zmiren ara. Wellah ma d afgen. Ad d-awin akk, ad d-awin akk, nekki wellah ma zemren. Ad wen-d-iniɣ la vérité, ils peuvent pas. Ils peuvent pas, ur zmiren ara. Meɛna, kunwi, tsehlem maḍi, maḍi din, am yefrax d asegged. Meɛna acuɣer? Parce que temfaraqem akk. Parce que wa yetttirafa, wa yetttirafa. Donc, ass-agi, wwin-d une bombe, iǧadarmiyen neɣ ipulisen neɣ ugad ixeddmen i ddewla, bien sûr, akken i d-wwin Ǧamal-nni nɣan-t i Larebɛa, i d-wwin tura la bombe, rran-tt, placin-tt deg winat di Mayu, umbeɛd ufan-tt zeɛma lɣaci, c'est normal ad tt-afen lɣaci. Amek acḥal ayagi leɛben warrac dinna, kerzen medden dinna, ttadin dinna, ufin ar lbumba, ass-agi ufan-d lbumba. Putain, mais c'est incroyable. C'est incroyable, anda ileḥḥu udabu-yagi amesbaṭli, anda ileḥḥu Cengriḥa-yagi, anda ileḥḥu Tebbun-agi, anda tleḥḥum kunwi ay Iqbayliyen? Ilaq ad yili temps ad d-trefdem ciṭuḥ iqerray-nwen, ad twalim, walit ar zdat, walit ar deffir, walit acu ken-yuɣen, acu ken-yuɣen? Ma kul yiwen ad s-iqqar ad texḍu aqerruy-iw. Kul yiwen ad s-iqqar ad texḍu axxam-iw, kul yiwen ad s-iqqar ad texḍu taddart-iw. Mi ar uqerruy-ik i tteddu, tôt ou tard. Ma tleɛbem tin n Ǧeḥḥa. Asmi s-nnan atan terɣa taddart-ik, ini-as ad texḍu axxam-iw. Asmi s-nnan atan yerɣa wexxam-ik, ini-as ad texḍu aqerruy-iw. Asmi d-tewweḍ ar uqerruy-is, dayen, trop tard. Tewweḍ ar uqerruy-ik ad terɣeḍ a win. Netta tura ma neqqim akkagi, ilaq ay atmaten, ilaq ad nɛeddi ar lecɣal yelhan, icebḥen, kul taddart ad tesɛam, y a beaucoup de jeunes. Ah, ula ad truḥem ad txedmem kikkwaf, ad tedragim yessi-s ɛemmi-nwen neɣ tiǧarit-nwen. Essayez de surveiller sur vos villages. Ɛasset iman-nwen, d kunwi i yettɛicin dinna, mačči d nekk, ah. Nekkini, je m'en fiche. Ur yi-d-tuqiɛ lmeɛna. Ruḥet ay atmaten, ruḥet. Ruḥet, essayez de, ula ad teẓra, nekkini ad tettɣimam i lqahwa, ken-sseɣfalen akk s tilivizyu, s JSK, s winat, nutni ad xeddmen, ad ttadin, ad ttruḥun ar tmurt taqbaylit, ad xeddmen ayen sen-, ɛasset-ten. Wa ad iɛass la brigade gendarmerie, mi ffɣen iǧadarmiyen, ad ten-itbeɛ sani ruḥen, wa ad iɛass le commissariat, mi sani ruḥen, wa ad iɛass, ɛasset-ten, ɛasset-ten, wigi d ibaṭaren, wigi d iɛerbuben-agi ur ttawin ara ayen yelhan, wigi d, c'est des bâtards, c'est des grands bâtards, wigi ur ɣ-ttaǧǧan ara tranquille, wigi xas azekka, ahat, ahat, ahat ad nesɛu timument, ilaq ad nexdem aṭas, aṭas la sécurité, ilaq la sécurité, ilaq ad nili prêt, prêt, prêt à nous défendre. Prêt, ad nili prêt, ad nili vigilant. S'il faut, aɣet-d les caméras, aɣet-d, kul yiwen ad ixdem les caméras deg uxxam-is, kul yiwen ad ixdem les caméras di lexla-ines. S'il faut, eh ben, on va faire ça. Parce que akkagi, ay atmaten, aɣ-d-ssiwḍen tura les bombes diɣen takit, bac akken ad justifyin au niveau international, parce que atnad akka i ttergigin, bac ad justifyin, ah, atan nufa-d lbumba, wwin-tt-id ṣḥab le MAK, amek i kem-tt-id-wwin ṣḥab le MAK? Ur nesɛi la ministère de la défense, la ministère, ur nesɛi la l'armement, ur nesɛi la la poudrière, akken i s-teqqarem di lkazirna, wac d acu nesɛa nekkni? Ulac, on a rien, ulac, ur nesɛi ara. Amek akka nawi lbumba? Ansi ara nawi lbumba nekkni? La douane, iǧadarmiyen, les barrages, ipulisen, ssiɛqa, nawi lbumba. Ɛeddan a Rebbi-nwen. Donc, ay Iqbayliyen, acu tettraǧum? Acu tettraǧum? Donc, ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, atan kmaṣin s lbumbat tura, Allah ibarek, atan sṭerḍqen-tt di Mayu, sṭerḍqen une bombe deg yiwet, enfin, deg yiwet lexla akkenni di Mayu, i qqaren lǧiha-nni Lemɛanesra. Donc, ad wen-d-iniɣ, il faut faire très, très attention. D lɣaci i tt-id-yufan lbumba-agi, wehmen d'ailleurs akk lɣaci-nni, ttemseqsayen, Mais c'est pas possible. Wakini iḍelli d-ɛeddaɣ sya, wakini leɛbeɣ abalu da, wakini kerzeɣ da, wakini leḥḥuɣ da, ulac lbumba, ass-agi tella lbumba, soi-disant zeɛma d taqdimt, zeɛma lgirra-nni, ṣafi, ça veut dire que d Iqbayliyen, lgirra-nni ttjemɛen, ffren-tt, après ruḥen sṭerḍqen-tt nutni. Ruḥen sṭerḍqen-tt, ẓran anwa amkan, ẓran amek ad tt-sṭerḍqen, ẓran kullec, a sidi. Tura ma d taqdimt, bla Rebbi, ma tessnem amek ad tt-sṭerḍqem, ma d kenwi i tt-id-yewwin, c'est normal, tessnem amek ad tt-sṭerḍqem. Ad k-qqaren mekken-as times teṭṭerḍeq, ça veut dire que tout est préparé. Wigi, ay atmaten, d arraw n leḥram, d iṭeḥḥanen, wigi d ibaṭaren. Essayez, essayez par tous les moyens. Weqmet, weqmet ddin n Rebbi tudrin-nwen. Amek i s-qqaren akkenni? Planifiez-vous. Mɛawanet. Ḥadret i s-teqqarem teḍra i mayu dɣa d ayen yekfa lfilm. Ala, akken teḍra i mayu, ad teḍru i Lqahra, ad teḍru i Ṭamḍa, ad teḍru i Gwinat, i Wad Semmar, ad teḍru i Wad Ryu, ad teḍru i Gwinat, ad teḍru. Kif kif, kif kif, akkagi xeddmen wigi, wigi d iɛerbuben, wigi xeddmen n'importe quoi, akken i sen-d-tusa ad tt-xedmen. Tu es hirakiste, d aproblème, tu es un Kabyle, d aproblème, d Amaziɣ, d aproblème, Algérien, d aproblème, wigi akka i gan, akka i gan. Surtout, surtout, beaucoup plus 99% d taqbaylit, d tamurt taqbaylit i ten-iceɣben. Tura sɣeflen JSK, xeddmen les bombes. Sɣeflen diɣen takit s les problèmes. JSK ur tt-tettawim ara. JSK, vous avez trafiqué un registre de commerce. Argaz-agi, argaz-agi, ɣef wagi tebɣam ad tweqmem lbaṭel, Nassim Abderrahman-agi, le directeur général, il n'a pas signé, il n'a rien signé, u tmeqqrem isem-is, lḥemdullah, atan iban-d lleft-nwen, il vous a testé en justice, tura, il vous a testé en justice, tura ad d-ibin lleft-nwen, ur nettɛeṭṭil ara. La bombe-agi, ass-agi a gma, voilà, ass-agi di mayu, d la bombe, wwin-tt, ḍeqqren-tt akka di lexla, warraw n leḥram, ibaṭaren i d-yewwin Ǧamal, Ǧamal-nni nɣan-t di Larebɛa, kif kif, kif kif, umbeɛd bac ad ttawin arrac n mayu, ad s-qqaren, ad xedmen tura l'enquête, ad ttawin arrac n mayu yiwen yiwen, comme quoi atan nufa la bombe, la preuve, nesṭerḍeq-itt, nxemmem, kunwi filmit, filmit, aṣḥab mayu, faut garder, faut garder les films, comme quoi la bombe-agi, ulac wi tt-yewwin, d nutni, lukan tɛussem iman-nwen, ah, ils sont comme ça, ils sont comme ça, warraw n leḥram. Wigi d iṭeḥḥanen. Atan sṭerḍqen-tt, sṭerḍqen-tt, les artificiers, zeɛma wwin des artificiers, ad k-qqaren même pas la tenue d'artificier ur tt-id-lsin ara, parce que ẓran d acu xeddmen. Ẓran d acu xeddmen. I bɣan ad xedmen les problèmes i tmurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Wen-in-ceggɛeɣ, bon, j'ai partagé aqcic-nni i d-ixedmen live-nni ɣef la bombe-agi. Ad ruḥet ar ɣur-i, Aberkan Aqbayli, ad tt-tafem, tebɛet-tt acu d-yenna, anta lǧiha, et bien, il a bien expliqué. Tanemmirt, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, partagit mliḥ, mliḥ la vidéo-agi, ad tt-walin akk medden bac akken ad ɛassen iman-nsen Iqbayliyen anda ma llan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.